2, 1, and go! Kinakaugma kan mga estudyante, mga paratukdo, asin pamayo kan San Antonio Elementary School sa Barangay San Antonio, Tabaco City, ang bagong multipurpose covered court sa saindang eskwelahan na proyekto kanako Bicol Party List asin formalmente ng pig-turnover kasuudma. Kaya naman, ngani mas may pamatian sa indang pasasalamat sa partido. May kanya-kanya man ang mga ining bitbit na banners, bugtak an sa indang mensahe nin pasasalamat. Dakulaon pong pasalamat mi na nagrant po so request ming covered court. Bali po ang gabos na activities kang school, digdi na po gigibuhon. Rain or shine po, mangyayari po ang activity. Sa Ako Bicol Party List, thank you so much for these blessings. Aram ko po na dakulaon na tabang po ini sa samuyang eskwelahan. Kaya maugmahon po ang mga magurang, ang samuyang mga kaakian, ang mga kamaestrahan po sa blessings po na tinao sa muya. Setyembre ka nakaaging taon kan puunan ng konstruksyon asin ngunya na taon kan dagos ining matapos. Sigun kay Congressman Attorney Jill Bongalon kan Ako Bicol Party List, 10 milyones pesos ang ipigtagaman nindang pondo sa proyekto. Sabi niya, dakula nangga dan magiging pakinabang kan multipurpose covered court urog na sa darakulang aktibidad o pagtiripon nagigibuon sa eskwelahan arog ngunya na graduation season. Well, of course, this was realized upon the request of the San Antonio Elementary School. Dahil for the longest time, gabos na mga activities ninda, igwas indang perming plan B na just in case na mag-uran, mag-route ang panahon, so ma-change venues inda. So it's very timely na natapos ngunyan na taon dahil this week magkakaigwa po sila ng recognition and graduation day. So dakulaan po yung bagay for all the activities, school-related activities, na digdi na po gaganapon sa bagong covered court ninda. Sa pagtiripon, sinabi man kan opisyal na may pig-download ang partido na 10 million pesos na pondo sa Tabaco City Schools Division na nakaalokar para sa maintenance and other operating expenses o MOOE kan mga sakop kaining eskwelahan. Sa mga request po kang mga lambang eskwelahan, pwede po i-charge duman. And in fact, nabanggit po ni ASDS na for each and every school, igwa po sindaning request na 100,000 pesos. So it's upon the principal kung ano po mga pangaypuan kan teachers, kung mga estudyante, i-charge po duman sa 100,000 na pinag-allocate kada eskwelahan. And ngunyan, sa Tabaco, igwa kita ng 50. So tama-tama, 50 times 100 is 5 million, and the remaining 5 million is for the MOOE of the Schools Division's Office. Mientras tanto, apuera sa mga covered court. Target man kan partido na magdonar nin school supplies, laptops, as iniba pang mga importanteng gamit sa mga eskwelahan sa maabot na panibagong school year sa bilog na rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.